مبروك ألف مبروك عليك مبروك مبروك ألف مبروك يوم ميلادك مبروك. صلوا على النبي. يا راحلين إلى منى بقيادي هيجتم يوم الرحيل فؤادي سرتم وسار دليلكم يا وحشتي الشوق وأقلقني وصوت الحادي أحرمتم جفن المنام ببعدكم يا ساكنين المنحنى والوادي فإذا وصلتم سالمين فبلغوا مني سلاما إلى النبي الهادي ويلوح لي ما بين زمزم والصفا عند المقام سمعت صوت منادي ويقول لي يا نائما ضد السرى عرفات تجلي كل قلب صادي من نال من عرفات نظرة ساعة نال السرور ونال كل مرادي تالله ما أحلى المبيت على منى في ليل عيد أبرك الأعياد. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة به سيدنا وحبيبنا وشفينا وقتنا ومولانا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم على روحه خليفة راشدين أبي بكر وعمر الصديق وعلي بن أبي طالب وأزواجه رسول الله أجمعين. ثم على روحه خصوصا زبرة علي دروس الحبيب عبد الله بن أبي بكر علي دروس وهجة القدر. ثم إلى روحه الحبيب حسين بن أبي بكر علي دروس محمد ضربة وهجة القدر. ثم إلى روحه الحبيب حسين بن أبي بكر علي دروس بتطلس. ثم إلى روحه الحبيب صالح بن حسين بن أبي بكر علي دروس. ثم إلى روحه الحبيب عباس بن أبي بكر علي دروس. ثم إلى روحه الحبيب حمزة بن عباس بن أبي بكر علي دروس. ثم إلى روحه الحبيب حمزة بن عباس بن أبي بكر علي دروس وأصولهم وفروعهم في الدين والدنيا والآخرة. سر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى روحه الحبيب
عباس بن أبي بكر عيدروس، ثم على رئيس برتب عيدروس الحبيب عبد الله بن أبي بكر عيدروس وأصولهم وفروعهم، ثم على روحي الحبيب حسن بن جعفر بن عمر بن جعفر السلام، ثم على روحي الحبيب أحمد بن ألوي حدث الكنجو، ثم على روحي الحبيب أبو بكر بن محمد أسد البرسي، ثم على روحي الوصال بن محسن على بن تنبول، ثم على روحي الحبيب مصطفى بن جعفر بن عمر بن جعفر السلام، ثم على روحي الحبيب عبد الله بن محسن الأنطسي المقبور وأصولهم وفروعهم في الدين والدنيا والآخرة. شر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة يؤمنون أولئك على هدى من ربهم ورحمة أولئك هم المفلحون. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا يرجع من عنده من رسوله وقالوا سمعنا وأطعنا ربنا وإليه المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما كسبت ربنا لا تطلع إن نسينا وأطعنا ربنا لا تحملنا ذنبا كما الذين من قبلنا وما أطعنا الذنوبين قبلنا ربنا ولا تحملنا ما نكرهت لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الحمد لله الحمد لله الحمد لله أشكر الله الحمد لله الحمد لله الحمد لله أشكر الله الحمد لله الحمد لله الحمد لله أشكر الله. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أتوب إلى الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أتوب إلى الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أتوب إلى الله. أشهد أن لا
إله إلا الله أستغفر الله أسألك الجنة ونعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله أسألك الجنة ونعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله أسألك الجنة ونعوذ بك من النار يا لطيف بخلقه يا عليم بخلقه يا خبير بخلقه وقف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيف بخلقه يا عليم بخلقه يا خبير بخلقه وقف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيف بخلقه يا عليم بخلقه يا خبير بخلقه وقف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير علي الله بنظرة من عين رحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة علي الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة علي الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وعليه اللهم صل على محمد يا رب صل على النبي اللهم صل على محمد يا رب ورض عن صحبه اللهم صل على محمد يا رب وارض عن صلاله اللهم صل على محمد يا رب وارض عن المشايخ اللهم صل على محمد يا رب وارض عن الأئمة اللهم صل على محمد يا رب وارحم والدينا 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 اللهم صل على محمد يا رب وارحم كل مسلم اللهم صل على محمد يا رب وارحم كل مذنب اللهم صل على محمد يا رب واغفر لذنوبه اللهم صل على محمد يا رب واغفر في عيونه اللهم صل على محمد يا رب واغفر بكروبه اللهم صل على محمد يا رب وفي كل مضي اللهم صل على محمد يا رب وصل كل مصلح اللهم صل على محمد يا رب وارحم جميعا اللهم صل على محمد يا رب وارحم برحمتك اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Nah. استغفر العظيم استغفر العظيم استغفر العظيم الفاتح على روحه مصطفى سيدنا وحبيبنا وشفينا ورتنا ومحمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وأخوانه من الأنبياء والمرسلين
وعلى آل كل منهم وصحبه أجمعين خصوصا على الفرقوس رئيسنا سادتنا أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وأباكنا سادتنا والتابعين والتابعين تابعين لهم بإسلام إلى يوم الدين ثم إلى أرواح سادتنا خديجة الكبرى وأشرار الرضا وخصوصا سيدتنا فاطمة والزهراء ووالدنا وإمام حسن والحسين وذريتهم الجامعين ثم إلى روح سيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بن علوي وأصولهم وقروئهم خصوصا إلى روح سادتنا حزرة سلطان يمنا والملا الأولياء القدس أكبر شمس الشموس وهي نفوس الحبيب عبد الله بن أبي بكر علي الجوز وأولادته سادتنا فتوى حسين وعلي وشيخ أبو بكر وذريتهم والجميع منهم الحبيب إسماعيل بن أحمد علي الدروس والحبيب سالم بن عبد الله علي الدروس والحبيب صاحب الراتب الحبيب أبو بكر بن عبد الله بن أبي بكر علي الدروس وسيد المقام قطب الأدحم الحبيب حسين بن أبي بكر علي الدروس وقيد القادر وصهرهم وغرورهم في الدنيا دنيا الآخرة شر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صبر الله وصبر الله حمدا شاكرا حمدا علما حمدا عافيا كثيرا مدينا يا ربنا ولك الحمد كما ينبغي لجلالك العظيم السلطان اللهم صل على سيدنا سادة والمرادة والكائنات حبيبك محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل وسلم على سيدنا سادة والمرادة والكائنات حبيبك محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والمؤمنات برحمتك يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا رب واجمعنا وحبابا لنا في ذلك الفردوس واجوانا يا رب واجمعنا وحبابا لنا في ذلك الفردوس واجوانا يا رب واجمعنا وحبابا لنا في ذلك الفردوس واجوانا بالمصطفى صل عليه وعليه وفضل النفوس من نفع سهانا يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا رب فانفعنا ببركاته واهدنا الحسنى بحكمته وعملنا في طريقته وفاتنا في ذلك ربنا ظلمنا انفسنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين امين رب اغفر لي ولوالدي رب اغفر لي ولوالدي رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم بالحق الفاتحة وشر الفاتحة وبكرامة الفاتحة ومعجزات الفاتحة يا نور الفاتحة يا فرج الخلق كسر ويهده يغفر ويرحم ويرحم بها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. فاكهة القدر سمع على صالح بن مسلم بن بكر على إدريس سمع على روحي الحبيب عباس بن بكر على إدريس رواه بكر سمع على روحي الحبيب حسين بن بكر على إدريس بتطلس سمع على روحي الحبيب على إدريس سمع إلى روحي الحبيب حمزة بن عباس بن أبو بكر على إدريس سمع إلى روحي عثمان بن عباس بن أبو بكر على إدريس وأصولهم وضروهم في الدنيا الآخرة بسر الفاتحة
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين فيا أيها الرجون بالمشفعة صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ويا أيها المصطفى إلى رؤيا جمالك صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم ويا من يطلب وشغله يا قدرة وزمانا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد أسرى في بدر في كون أسرار يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد المصطفى صادق المصدق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد على الورى متكا وعسداق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد أفضل من بثقة تحقق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد واجمع بنا شر ما تفرق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه يا رب صل على محمد واصله المشاعر ما قد تعوق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه يا رب وسلم صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه يا وسلم رب صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه يا رب وسلم صل على محمد وعلي ومن بالنبي تهلا يا رب صل على محمد يا رب صل عليه يا رب وسلم صل على محمد وعلي ومن للحبيب يشاق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه يا رب صل على محمد ومن بحبل النبي توساق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه يا وسلم رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه المكتوب في الوجود كرمه وإحسانه المجد ومحسانه خلق العكان نعمة وتوى عليه نعمة وبطلهم من قبله من نبيه مجرته بالأسير القسمة فرسل عليه نصر فأخرجه وجوده عبد الرحمن فلقات سيارة رقلته بالخلق هذا العبد المحبوب فانتصر به في عوالي شهادته والقلوب كمن عجل هذا المن الذي تكرم به منان وما أبرز هذا الفضل الذي ورد بحرة الحسان صورة كاملة بخلق المحمود فترت وجوده أقوات الوجود فترت الدعوة بتراد التكريم. اللهم صل وسلم واشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. تجلحك في قلب القدس واشي تجلي القدر بتسرار فضله في القريب والشاشي. والحمد الذي ترى الرسل أمره بدردان ولا يذوق الرطوب بكسرة الدردان حيث عبرة من أمرة كان صورة هذا الإنسان يتصرف الوجود سخنان فتصرف أسره في أكوان فما من سر أنزل بالقلب المنب إلا من شباب فضل الله على هذا الحبيب. يا لقلب سرور قد توالى بحبيب الأمن علم نوالا جل من شرق الوجود بنور كمر الكون بهجة وجمالا قد رقى في حسنه أمامي وتهادي مده وتعالى لا يضر يهون بما له بشرا كاملا يضير ضلالا وهو من فضله المغفرة رفعة في سنونه وكمالا. فسبحان الذي أبرز من هرة الإيمان ما يظهر عن المسلوك اللسان ويذكر في دربه وآله الجنان يتسرى منه في عالم البطن والظهور فما يظهر بالخلق ينور. فتبارك الله من الملكان الكريم بشرنا آيات بذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فمن فجرته هذا بسرته وتركها بالقلب السليم فقد إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وبارك القلب أن يخوض ما حرمته فيه المنامر مما استفاده الفحم من
صفات هذا العبد المحبوب الكامل وسلائله التي هي أحسن سبائل وهنا حسن أن تثبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار ليتصرف بكتابته القلم وقرطاس وتنزه بهديه الأسماع والأبصار وقد بلغنا في أحدث مشهور أن أول شيء خلقه الله ونور مولاه في هذه السورة فنور هذا الحبيب أول مخلوق برز بالعالم ومنه تفرع وجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقدم وقد أخرج عبد الرزاق بسنده عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال قلت يا رسول الله بأبي أمي أخبرني عن أول شيء خلق الله قبل الأشياء قال يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نوره وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت أول النبيين بالخلق وآخرهم بالبعث وقد أتت في روايات بأنه أول خلق وجودا وأشرفهم مولودا ولما كانت سعادته الأبدية لها ملاحظات خفية اختصت من شاءت من البرية بكمال الخصوصية فاستودعته هذا النور المبين أسلم وقتون من شرفته من العالمين فتنزل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى أوصلته يده عند القديم إلى من خصصته بالتكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم وأمه التي هي في المخاض فحملته برعاية الله كما ورد عنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه ألاما ولا عللا حتى مر شهر بعد شهر من حمله وقرب وقت بروزه إلى عالم شهادة لننبسط على أهل هذا العالم بيوت فضله وتنتشر فيه آثار مجده الصغير اللهم صل وسلم وفرغ صلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وموضوع لكتبه هذه الدرة المقنونة والجوهرة مسنونة والكون كله يشبه يمشي في سرور وابتهاج بقرب ظهور إشراق هذا السراج والعيون متشوقة إلى بروزه متشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه وكل دابة لقريش نطقت بفشي العبارة مولدة بكمال بيسارة وما من حمل حملت في ذلك العام إلا أتت بحملها بالغلام من بركة والسعادة هذا الإمام ولم تزال الأرض والسماوات متضمخة بعذر الفريق بملاقة أشرف البرية وبروز من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنويه بالبطون والظهور وأظهره في الوجود بهجة تكريم وبسط في العالمين الكثير المائدة التشريف والتعظيم ببروز
البشر الكريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا نبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وآله فإن أقرب العبد وإن أقرب عظامه واسمه هذا الحبيب على المثل السماوات والأرض وما فيه الكبير وأقرر وجود إلهه على آله وجوده تسليس ولا ظلمة الملائكة بتسليم العالمين التعيد سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الكثرة الكسرى في إناعة الموضوع يضطرد نور كما بأدم النور مرفعها العون وعنك بالحق والحكمة على من أنت الله عليه نعمة من خواص الأمة أن يصلوا عند ربه الأمة تثبيتا لجمالها المصدور وبشرك لها بهذا سمات المنظور فدرت بأوقية الله سيدة المريم وسيدة العاسية وما هو أعظم من الحر من خمس فاستوى الله عنه من السلام باستياب الوفية فعتى والبط الذي يامر الله على المنظور وجود هذا المولود فترك السنة إلى للمنظور المحمود وهذا المحمود المحمود ومن الأيام يتكسرون صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق الكون ابتعادا بوجود المصطفى أحمد وإله الكون منصور وسرور كالنجاح يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك فتراب لأحلى المساني فهذا من يهدي الضرد واستعطيه بجمالي فما في الحسن تفاوت
من ثنيات الوداع وجمال شكر علينا ما دعا لله داع البدر علينا من ثنيات الوداع وجمال شكر علينا ربنا صل على من هل في خير البقاع واصبر الستر علينا يا مجيبا كل داع طلع البدر علينا من ثنيات وجمال شكر علينا ما دعا لله مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا ورضانا ذات يا واسلي ورضانا ذات يا واسلي داعما بالنور ضري مرحبا مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا بفرحنا جميعا في جميع الصالحات مرحبا في جميع الصالحات مرحبا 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 يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا بفضل ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي اغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي بلغنا بجاهي يا الله في جوار خير مقعد يا الله ربي اغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي بلغنا
محمد يا الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم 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 صلاة الله تغشى صراط الرسل محمد أحمد ثرى وعلي وصحابة شبشا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه. صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وإن القرآن الله عليه وسلم من بهجة أمه برز في أن أضفه إلى سماع موميا بذلك الرحمن إلا أن له شرفا علامته وسواء وكان فك موله سيدنا الأكوانين من الشهور سرر ربه الأولد ومن الأيام يوم الاثنين وموسم ولادته وقبره بالحرمين وقد ورد أنه صلى الله عليه وسلم ولد مبطونا مغفورا تولت ذلك لسببه إن الله عين القدرة ومع بروده لهذا العالم دهرنا من الأجائب ما يدعو على أنه أسرف المخلوقين وأوضع الحبائب وقد ورد أن عبد الرحمن ابن الأوف أو أميه السوائل أمه شفاء رضي الله عنهما قالت لما ولدت آمنة رضي الله عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم قد على يدي فاستحمل قائلا يقول رحمك الله أو رحمك ربك ولا تلسفوا فانطاع له ما بين المشرق والمغرب حتى نظرت إلى بعد القدور فلا قالت ثم ألبسته وأجدته فلم أنسب لم غسيني المطربون وقوس عريرة أن يكني
فسمعت القائلا يقول لا أين الذهب ذهبت به قال إلى المغرب وأسقر ذلك أيدي ثم وعداني الروح وذلة والقصرير أنسس يساري فساميت القائلا يقول أين ذهبت به قال إلى المشرق قال فلم يزال الحديث مني على بلي حتى ابتعث الله فكنت من أوائل الناس الإسلام وكم ترجمت التنال من حليم مهجرات وبارئ الآيات البينات بما يغذي بعاده سراره الإمدى مولاه وأن أين الإنايات في القلوب إن تراعت أنا الله هذه إلى صراط المستقيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد رؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تليق عن كتابته بطون الأوراد. كان صلى الله عليه وسلم أحسن المسير خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين علما ورزقا برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلى المعروفا له خلق سهل ولفظ محتوي على معنى الجزل إذا دعاه مسكين وأجابه إجابة معجلة صلى الله عليه وهو المصفيك الرحيم باليتيم والأرملة وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأقوياء من البرية ومن نسر دينه تعطرت الطرق والمنازل وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل وهو صلى الله عليه وسلم جامع صفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية فما من خلق في البرية محمود إلا وهو مطلقا عن زين الوجود. أجملت في وصف الحبيب وساني وله العلا في المجلس ومكاني أوصاف عز قد تعالى مجموعا أخذت على نجم السهاب بعلاني وقد انبسط قلم في تدوين ما بده علم من وقائي ومولدي النبي الكريم وحكاية ما أبرم الله من هذا العبد المقرب من التكريم والتعزيم والخلق العظيم فهو سنى مني أن أمسك عني أئمة الأكرام في هذا المقام أبرم السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي
ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحصل الحكم كما يحصل التكليف، وعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم وبارك صلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا لاقين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم ولعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك كما اثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد اذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الاولين والاخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد النبيين والمرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الاعلى الى يوم الدين. وصل وسلم على سيدنا محمد الذي الأضواء عليها وأنت خير الوارثين. ولما نظر في المقدار أوصاف المحمدية عدولات وجه في الله متوسل بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا، وأن يكتب عملي في الأعمال مقبولا، وتوجهي في التوجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظاهرة، وعلى باب عزته تحت الرحال وترجاها منه الفيوضات الغامرة. ويتوجه إليك أشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين. أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامي راية دعوتك الشاملة. الأمر الأكبر المحبوب والمخصص بشرف الأفخار في كل موضع من مواطن الكب والظهر، قاسم إمدادك في عبادك وساكن كؤوس إرشادك لأهل بذلك. سيد الكونين وأشرف الثقلين على عبد المحمود الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم، ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتكلماتنا في جميع رعايتك وحصين رعايتك، وأن تبلغنا من جلب القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية عملنا، وتتقبل منا ما تحركنا به من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، وفي طرائق اتباعه من السالكين، ولحقك حقه من المؤدين، ولعهدك من الحافظين. اللهم إنا لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وظنونا جميلة وسيلة إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بالمساء، والمؤملا، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازر ووالاه وظاهر، وعم ببركته وشريف بجهته أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا وجميع المسلمين والمؤمنين بجميع الجهات، وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار المنشورة، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة واكشف اللهم كربة المكروبين والدين المدينين، واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكفي شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل ولاة الحق في جميع النواحي والأقطار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار، واجعلنا يا رب بالحسن الحصين من جميع البلايا، واجعلنا يا رب بالحسن الحصين من جميع البلايا، واجعلنا يا رب بالحسن الحصين من جميع البلايا، وبالعز المكين من الذنوب والخطايا، وأجدنا في العمل بطاعتك والسلك في خدمتك قائمين،
العالمين. وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب بالأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه من الليل والنصور. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه من على هداه واهتدى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسدد لساني بذكر النبي وصحبه الآل أما بعد. وإذ التعلم والتعليم والإفادة والاستفادة والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإحضار والتمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعوة إلى الهدى والدلالة على الخير والبشرى صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدنا علما نافعا وارزقنا فهما صادقا. اللهم اجعل نفسي مطمئنة تؤمن بلقائك وتغنم بأعطائك وترضى بقضائك. اللهم اجعل نفسي مطمئنة تؤمن بلقائك وتغنم بأعطائك وترضى بقضائك. اللهم اجعل نفسي مطمئنة تؤمن بلقائك وتغنم بأعطائك وترضى بقضائك. الحمد لله رب العالمين. Segala puja dan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita nikmat yang banyak, telah memberikan kita nikmat yang tak terhitung nikmatnya. Dan yang paling agung yang paling mulia ialah nikmat keimanan dan keislaman. Dan juga malam hari ini kita diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kita semua berkumpul di tempat yang mulia ini, di majlis yang insyaallah diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan selawat serta salam tak lupa kita sampaikan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarganya dan juga para sahabatnya dari saat ini hingga akhir zaman nanti insyaallah. Asyarul hadirin ikhwan, ya, mempersingkat waktu ya, agar agak malam juga. Kita langsung saja membacakan kitab Nasihat Diniyah Muslim Imaniyah karya Imam Tufi Irsyad dan Mutanibat Al-Bilad dari Abdullah bin Ali Mahmud. Yang sebelumnya seperti biasa juga ya, kita ulang ini seperti juga terlakukan ingin Fatihah sama pengarang kitabnya supaya kita pelajari ini jadi berkah untuk kita dan bermanfaat. Pada Rasulullah Syafi'i Rasulullah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam ila rabbi abaihi wa ikhwanihi min anbiya'i muslimin ila sahbihi wa tabi'in wa tabi'in bi ihsan ila yaumiddin. Wa ila sayyidina Muhammad Allah bin Isa wa ila sayyidina Ustadz Al-Adham Fakih Muqaddam Muhammad Ali Ba'alawi wa usulihim wa furu'ihim wa jami'i sadatina ala bi'alawi wa usulihim wa furu'ihim wa dhurruhum bi'alaihim ajma'in. ثم إلى سيد الله المرضي في جسري البيع الخليل أحمد ناظر بن عبد الله بن عبد الحميد الكاف وإلى أرواح الحبيب محمد الله بن عبد الله السكاف وإلى أرواح الحبيب علي زين العالي بن حسن السكاف وإلى أرواح الحبيب محمد الشامي بن عبد الله الطاس وإلى أرواح الحبيب محمد الكاف يا رب الله صبر بن معبود ورسولهم وفروعهم وذرهم عليهم أجمعين. وخصوصا إلى رسالة كتاب النصائح الدينية والوصايا الإيمانية لإمام الإرشاد ورد العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن العربي بن محمد الهداد وأصوله وفروعه وأدب الحدود عليهم أجمعين. إن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعين رجالهم بجنة ويبدلهم بإعطاء حسناتهم ويحفظون بجاههم وينفعون بهم ويعين علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. فإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به بعلومه وبعلومكم في الدارين آمين. إلى قال ومن المستحب المتأكد إحياء ما بين العشاءين بصلاة وهو الأفضل أو تلاوة القرآن أو ذكر لله تعالى بتسبيح أو تهليل أو نحو ذلك. قال النبي صلى الله عليه وسلم من صلى على المغرب ست ركعات لا يفصل بينهن بكلام عدلنا له عبادة 12 سنة
وورد أيضا أن من صلى بين المغرب والعشاء 20 ركعة بني له بيت في الجنة. هذا الجملة فهذا الوقت من أشرف الأوقات وأفضلها، فتتأكد عمارته بوظائف الطاعة ومجانبة الغفلات والبطالات. ورد كراهة النوم قبل صلاة العشاء منه وهو من عادة اليهود. وفي الحديث من نام قبل صلاة العشاء الآخرة فلا أنام الله عينه. نعم. ومن المستحب المتأكد, ini masih membahas tentang bab salat yang kita bahas di dunia, masih membahas tentang bab salat yang mana sekitar 2 minggu yang lalu itu dibahas juga tentang salat-salat sunnah yang lainnya, di antaranya salat sunnah duha, salat sunnah tasbih, dan juga salat sunnah qobliyah, ba'diyah dan lain sebagainya. Ya, itu dibahas semuanya. Semuanya tentang salat. Ya, mana pada dasarnya yakni sholat kita itu, ya, khusus sholat waktunya kita, sholat wajibnya kita yang 5 waktu, nggak cukup kalau hanya kita fokus dengan dohirnya aja. Ya, artian itu kita nggak cukup cuma ngambil wudhu, bersih badan biar suci, ngambil wudhu begitu kita laksanakan sholat sesuai dengan hukum-hukumnya, itu nggak cukup. Ya, harus ya, sholat itu harus 2 bagiannya terpenuhi. Ya, kalau di kitab Nasihat itu dibahas, disebutkan bahwasanya sholat itu ada 2. Ya, setiap sholat 5 waktu kita itu sholat, setiap sholat itu walaupun kita ngerjain sekali, tapi dia ada 2 bagian, sholat zahir sama sholat batin. Ya, jadi ada yang kelihatan yaitu gerakan kita, sama sholat batin, hatinya kita bagaimana kondisinya pas kita lagi sholat. Seringkali kita lagi sholat malah ya, kita lagi sholat malah mau mikirin urusan-urusan yang di luar, jangan sampai. Ya. Kalau kata Nabi SAW, orang yang sholat tapi tidak ada khusyuknya, yang dikatakan itu ibaratnya ngasih hadiah sama orang yang kita sayangin, sama orang yang kita sangat hormati, binatang yang udah mati. Ya, ini gambaran dari kinayah dari ada ya. Tapi kalau dari Nabi SAW itu seakan-akan ngasih seorang raja budak yang sudah mati. Ya. Walil uqud berarti asrafnya yang kayak begini kata Nabi SAW, bukannya bikin kita makin dekat sama Allah Ta'ala, justru lebih dekat kepada murkanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, lebih cepat kita sampai kepada murkanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena secara langsung kita sudah memberikan hadiah yang bukan memuliakan, justru menghinakan. Ya, sama kayak kita misalnya nih, yang dikasih orang tua ya, kita kasih hadiah orang tua kita kambing, tapi bangke. Ya, niatnya baik menghina atau kayak gitu. Menghina, bukan baik terus. Ambil engkau Allah Ta'ala ya. Sholatnya kita ini langsung di stop sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Stop sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia kita bantu yang khusyuk yang ada. Ini kudu ada khusyuknya juga. Nggak bisa kita sholat dengan bagian doang. Berarti begitu juga harus khusyuk dalam sholat juga. Dan juga Imam Haddad di sini menjelaskan bahwasanya sholat kita yang kurang khusyuk tadi, yang kemungkinan ada cacat, ya pasti kita jadi manusia yang payah banget dosa itu terlalu banyak, khusyuk itu bakalan kurang. Ada cara buat melengkapinya, yaitu dengan sholat qobliyah, sholat sunnah qobliyah dan sholat sunnah ba'diyah. Ya, kalau sholat sunnah inilah yang bisa menambah kekurangan tadi. Yang tadinya harus direstukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi karena kita melaksanakan sholat sunnah qobliyah dan ba'diyah sesuai dengan ketentuannya, zuhur qobliyah ba'diyah, asar qobliyah, maghrib qobliyah ba'diyah, isya qobliyah ba'diyah, subuh qobliyah doang, ya sesuai dengan ketentuannya, itu disetorin ke Allah Subhanahu wa Ta'ala lengkap. Jadi sholat itu sesuatu yang fundamental di dalam agama Islam, sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang paling fundamental. Ya, makanya di dalam rukun Islam nomor 2 itu sholat, bukan yang lain. Ya, rukun Islam urutannya bagaimana? Pertama apa? Syahadat. Syahadat la ilaha illallah wa Muhammadur Rasulullah. Yang kedua, sholat. Kayak yang lain. Ya, ada urusan sama harta dan lain sebagainya.
sebagai sholat yang disebut. Yang ketiga, kita zakat, membayar zakat. Yang keempat, Ramadan, puasa di bulan Ramadan, puasa nomor 4. Yang terakhir, haji. Jika mampu, kalau tidak haji, gampang enggak kalau kita haji. Ya, ada nomor 2 itu sholat, bukan haji. Haji nomor 5, maka buncit. Ya, jangan bangga dengan haji tempat. Ya, ada itu. Sholat yang harus kita perhatikan, bukan hal yang lain. Nah, ini selanjutnya yang hendak membahas adalah mustahab dan mutakid, termasuk daripada sebuah hal yang dianjurkan, sangat dianjurkan. Ihya ma bainal isya'i, menghidupi waktu di antara 2 isya. Apa yang dimaksud 2 isya itu di antara sholat maghrib dan sholat isya. Jadi habis sholat maghrib itu dia ngapa-ngapain? Ya, pendek waktunya itu. Paling sekitar setengah jam doang. 40 menitan. Apa? Ya, waktunya pendek, cuma sekitar 40 menitan menuju waktu isya. Jangan ngapa-ngapain, jangan nyetel TV, jangan malah main HP, jangan malah main Mobile Legends atau segala macam itu mainan-mainan yang jangan. Kita fokus mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, kita hidupkan itu waktu di antara 2 isya itu dengan zikir-zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang paling afdal kata Imam Haddad di sini pakai sholat, dibanyakin sholat nih. Jadi sepanjang waktu yang kosong itu berbanyak sholat kita. Ya. Wah wal afdal, dan itu yang paling afdal. Atau tilawat Quran, atau ngaji Quran, baca Quran, atau dzikrillah taala, atau berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tasbihin atau tahlilin atau nahmidalik, daripada tasbih ataupun tahlil dan lain sebagainya. Atau boleh juga dengan hal yang lainnya seperti dengan kajian ilmu, itu bagus juga. Ya, jadi diperbolehkan selama itu nafek buat kita, bermanfaat buat kita. Ya, dunia akhirat. Ya. Karena namanya belajar itu pasti bermanfaat buat kita, dunia dan akhirat. Orang yang kagak belajar itu diminta bertanggung jawab dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena belajar hukumnya wajib. Yang sunnah. Ya. Apalagi ilmu-ilmu yang inti, yang pokok. Kalau orang bilang mendalik, yang sampai keluarga ini kan kebanyakan orang zaman sekarang justru nggak ngerti. Ilmu yang basic. Balik lagi kan bahas soal, belajar lagi. Dekat soalnya, ada dekat. Malas sama aja. Majelis selalu selawat ratusan ribuan orang hadir. Majelis itu paling top 100 orang. Ini kalau majelis itu paling gede yang pernah anak temuin itu yang bahas kita camping lagi yang di Solo di Bekasi itu. Ada tahu itu perlu di majelis itu ambil orang lagi kita kembali. Lalu di tempat lain 30 paling top. Paling top, paling banyak yang gua males semua lagi. Lagi kamar itu top. Apa yang gitu? Oke. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla ba'da al-maghribi 6 raka'atin la yafsul bainahunna bi kalamin, adanna lahu ibadatan 12 sanatan." Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang setelah dia salat maghrib, dia salat sunnah 6 rakaat. Ya. Ini disebutnya sholat sunnah awwabi, sama kayak sholat sunnah duha juga disebutnya awwabi. Ya. Ini yang melaksanakan sholat ini kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dan tidak dijeda setiap sholatnya itu kan 2 rakaat salam, 2 rakaat salam, 2 rakaat salam, begitu. Ya, di antara jeda dari salam ke 2 rakaat berikutnya lagi itu tidak dijeda dengan ngobrol dengan obrolan dari kita. Adalna lahu ibadatan 12 sanatan. Kita akan berikan dia pahala yang sebanding dengan pahala 12 tahun ibadah. Ya, dengan apa? Dengan rakaat doang. Orang sunnah. Setelah maghrib, gampang buat dikerjain. Sampai ada rakaat. Rakaat doang berapa menit sih ini? Serakaat ini 10 menit. Ya, kalau 4 menit doang kan. Salam berdiri lagi langsung takbir.
2 rakaat salam juga lagi langsung takbir. Langsung surat pendek, Fatihah aja deh. Fatihah harus kumpul. Ini nggak apa-apa ini. Fatihah apa surat pendek cuma ini doang sudah. Jadi afdal tapi kalau pakai sunnah. Kenapa nggak paling jadinya 7 menit 8 menit lah itu nambahin. Tambah dikit doang waktunya. Bila kan udah kalau ditambahin. Ya. Bisa dapat kita pahala 12 tahun ibadah. Itu kalau sekali kerjain. Bayangin tiap malam bisa sunnah kayak gitu. Bayangin 10 hari aja berarti kita 120 tahun pahala ibadah. Enak ya? 10 hari kita rutin itu sholat awamil, rokaat, itu pahala 120 tahun. Ibadah 120 tahun itu enak kan? Gampang banget. Dari Ridwan, di riwayat yang lain disebutkan, "Anna man shalla bainal maghribi wal isya'i 20 rak'atan bunya lahu baitun fil jannah." Bahwasanya barang siapa yang sholat di antara waktu maghrib dan isya 20 rakaat, ya, dibangunkan oleh Allah Subhanahu wa taala rumah di surga. 20 rakaat. Ya, sekali sholat 20 rakaat semalam dibangunin satu rumah. Besoknya sholat lagi dibangunin satu rumah. Tiap hari itu sholat rumah ente. Udah kafling itu surga. Iya. Orang-orang apa coba? Tapi coba di kesimpulannya dari Imam Haddad, pada waktu min asyadil awqati wa afdaliha. Waktu ini ialah waktu yang paling afdal dan yang paling mulia dibanding waktu-waktu yang lain. Ya. Dan ta'akkada imaratuhu bi wadha'if ta'ati mujarrad al-ghafalat al-mutalat. Maka sangat dianjurkan ya bagi kita semua untuk menghidupinya, membangunnya dengan hal-hal yang ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi hal-hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala daripada kelalaian ataupun berbuat kebatilan. Jangan sampai di waktu-waktu itu, di waktu bainal isya'in itu kita lalai, jangan sampai kita melakukan hal-hal yang batil. Ya, karena waktunya itu pendek dan itu salah satu waktu mustajabul dakwah. Jadi ada dalam hal itu ada waktu mustajabul dakwah. Di antaranya ialah waktu ini bainal isya'in. Jadi dalam satu hari itu ada beberapa waktu yang mustajabul dakwah. Yang pertama ialah waktu bainal adzan wal iqamah, antara adzan sampai iqamah itu mustajab. Sesuai dengan sabdanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, doa bainal adzan wal iqamah mustajabun fad'u fiha. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam pada hadis ya, doa di antara dua adzan itu mustajab, maka berdoalah di situ. Ya. Waktu itu mustajab ya, antara adzan dan iqamah 5 waktu, berarti dalam satu hari 5 kali ya. Kita dapat waktu mustajab ya. Kemudian waktu bainan isya ini juga termasuk yang mustajab. Dan yang paling mustajab dari waktu 24 jam dalam satu hari ini ialah 2/3 malam. Itu yang paling mustajab. 2/3 malam itu berapa ya? Sekitar 2 ini 3 lewat kita sebelum subuh. Itu 22 jam mustajab. Kalau kita kebangun pada malam hari itu, artinya kita dipanggil sama Allah Subhanahu wa taala. Jangan ditolak panggilannya. Ya, jangan ditolak panggilannya dengan telepon lagi. Kita mulai benar. Nah, itu dibangunin tuh. Dikasih taufik sama Allah Subhanahu wa taala. Seringkali kita minta hidayah sama Allah taala, ya kan? Ya Allah, beri aku hidayah, taufik biar jadi orang benar, biar jadi orang baik. Tidak mungkin Allah merubah kita begitu aja. Kata Allah taala itu, ya Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu tidak akan merubah suatu kaum sampai dirinya berusaha berubah diri sendiri. Paham ya? Ya Allah kasih firman taufik aja, bantuan. Salah satu contohnya misalnya kayak lagi di jalan begitu, ada kebetulan lewat masjid di daerah yang kita nggak tahu misalnya, lagi adzan gitu kebetulan lewat masjid, bukannya kita malah maksain jalan buat nyari jalan yang kita kenal dulu, enggak, mampir dulu masjid.
Ya, nanti dulu masjid sholat karena dia dikasih taufik sama Allah Taala itu, biar kita sholatnya di awal waktu. Jangan sampai kita lepas itu taufik dari Allah Subhanahu Wa Taala. Dia model begitu juga. Tiba-tiba bangun jam 2 malam, dilihatin bisa jam 2 tidur lagi. Jangan bangun dipaksain bangun. Itu tandanya kita kasih taufik sama Allah Subhanahu Wa Taala buat melaksanakan salat dia mulai. Jangan dilepas taufik dari Allah Subhanahu Wa Taala. Wahafid ala arba'i rakaat ba'da salat Isya. Tadi dia berkata di sini disebutkan juga wahafid, jagalah ala arba'i rakaatin ba'da salat Isya. 4 rakaat setelah salat Isya. Fa inna fiha fadlan katsiran, karena sesungguhnya di situ ada karunia yang besar. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, arba'un ba'dal isya'i kamathalihinna min lailatul qadr. 4 rakaat setelah salat Isya itu seperti itu seumpama kita salat di malam Lailatul Qadar. Bapak bayangkan, cuma 4 rakaat aja nih habis Isya, artinya tiap hari kita bisa dapat tuh pahala sholat Lailatul Qadar. Jangan sampai kita lepasin. Wa raka'atu fi Lailatul Qadar, dan 1 rakaat di Lailatul Qadar itu sebanding ta'dilu 30,000 rakaat fi ghairiha, sebanding dengan 30.000 rakaat sholat di malam lain selain Lailatul Qadar. Nanti bayangkan, jadi kalau 4 rakaat dikali 30.000 jadi berapa? 120.000 rakaat. Kita laksanakan ba'diyah Isya 4 rakaat dapat pahala sholat 120.000 rakaat. Tiap malam tuh kita kerjain. Bukan main. Gampang banget. Cuma 4 rakaat doang kita kerjain, pahalanya 120.000. Kayak kita langsung di akhirat pahalanya. Dan malas jadi kayak kita suka malas, lebih mendingin malas begitu. Apalagi waktu-waktu Isya begitu. TV jahat kan tuh. Film box office itu tayangin jam segitu, mulai dari jam 7. Menurut jam 7, jam 9, jam 11 mau lagi film dulu kan dia 2 jam selesai. Singkong memang. Sampai kalah gitu. Wahada mafhum bil hisab. Qaulihi ta'ala, ini yang bisa kita pahami dari hitungannya. Qaulihi ta'ala, dari firman-Nya Allah Subhanahu wa taala, Lailatul Qadri khairun min alf syahr. Malam Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. 1000 bulan berapa hari? 1000 bulan berapa hari? Matematikanya malah kacau ini. Nah, sebulan berapa hari? Sebulan berapa hari? 30 dikali 1000 berapa? 30.000. Jadi wajar Imam Haddad ngikutin begitu tuh. 1 rakaat di Lailatul Qadar itu 30 rakaat, 30.000 rakaat seakan-akan. Hitungannya. Karena hitungannya dianggapnya dihitung 1 hari 1 rakaat lah. Dalam 1000 bulan ada 30.000 hari. Ya udah dapat 30.000 pahala itu, 30.000 rakaat. Salat Isya, namanya ba'diyah Isya yang 4 rakaat itu tadi. Fadilahnya, pahalanya sebanding dengan sholat di malam Lailatul Qadar tiap rakaat. Jadi 1 rakaat itu 30.000 pahalanya. 1 rakaat dikerjain tuh 4 rakaat dapat 120.000 itu. Karena kan itu umat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu umat yang paling dimanja sama Allah Taala. Dikit-dikit pahalanya berlipat gandakan sama Allah Taala, dikit-dikit dilipat gandakan. Kita malas meraih fadilahnya. Terus ngakuin cinta sama Allah, ngakuin cinta sama kita Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cinta pakai mulut doang itu kosong.
Ya, nah, kalau kata ulama itu innal muhibba liman yuhibbu muti'un. Karena sesungguhnya orang yang cinta itu selalu mengikuti orang yang dicinta, nurut sama orang yang dicinta. Orang yang dicinta bilang sholat malam dah, kita jangan sholat malam. Witir jangan sampai ditinggalin, kita nggak pernah ninggalin witir. Ya, dia ba'diyah jangan sampai ditinggalin, kita kerjain dia ba'diyah. Siwak dipakai walaupun harus pakai kum ini namanya kum nih, hidung tangan. Tasawwak walau bikum bitaubik, ini ada hadis yang Nabi SAW. Pakai siwak lah walaupun harus begini, pakai ujung baju, jangan sampai ditinggalin. Ya, lagi itu apa? Nggak masuk takbir aja, nggak ada mau siwak bisa. Ya kan? Kami cinta sama Nabi, karena ya, entah. Ya, sampai kita nggak diakui sebagai pecintanya Nabi SAW nanti di akhirat nanti. Bisa jadi kita nggak diakui. Ya, anak cucunya aja bisa jadi nggak diakuin. Apa lagi pecinta Allah? Paham? Ya, anak cucunya aja bisa nggak diakuin, sama kayak anaknya Nabi Allah Nuh. Ya, Nabi Allah Nuh minta selamatin anaknya. Kata Allah Taala, innahu laysa min ahlik, innahu amalun ghairu salih. Sesungguhnya dia itu bukan termasuk dari keluarga. Amal dia bukan amal yang baik. Ya, terus kita beramal dengan amal-amal yang nggak baik. Yang punya pecinta baginda Nabi SAW, tinggalin sama Nabi. Ya, kalau ngaku cinta sama Nabi, banyak sholawat, ikuti Nabi SAW sebanyak-banyaknya. Contoh para imam kita terdahulu, ya, ulama-ulama kita terdahulu, Habib bin Hasan al-Attas, Imam Haddad, Imam Habib Abdurrahman, Habib Umar bin Abdurrahman al-Attas, bahkan Abdullah al-Attas, ikutin tuh pada mereka tuh, para imam terdahulu, Habib Umar, Muhammad bin Alwi al-Maliki, Syekh Abdul Qadir al-Jilani, ikutin semua orang-orang ini. Dibaca manaqibnya, dibaca tuh sejarah hidupnya, di mana perjuangannya mereka itu mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai mendapatkan makom yang tinggi seperti itu. Ya, jangan kita cuap-cuap cinta sama Nabi, bela Nabi ya. Cuap-cuap itu gak ada harganya. Paham maksudnya? Mengoceh-ngoceh doang itu tidak ada harganya. Aksinya kita, yang pertama kita dulu, gitu kan. Kita unjukin dulu, kita keluarin dulu buktinya kita cinta sama Nabi SAW, kita ikutin tuh semuanya yang dikerjain sama Nabi SAW. Ya, sampai apa namanya, Umar bin Abdurrahman al-Attas, Imam Haddad itu mengatakan ya, ma min sunnatin illa wa arju qad amiltu biha. Tidak ada satu sunnah pun yang ketahui, ya. Tidak ada satu sunnah pun yang dikerjakan oleh baginda Nabi SAW kecuali aku harap sudah kukerjakan semua. Paham? Jadi sunnahnya Nabi itu jumlahnya mungkin ribuan atau mungkin ratusan ribu, saking banyak sunnahnya Nabi. Ya, kalau kita detil, kalau kita perintilin, lupa namanya gitu. Habib, kalau nggak salah namanya Abdurrahman bin Faqih, salah satu muridnya Imam Haddad. Ya, maksudnya bin Faqih atau bin Smith. Bin Faqih itu tinggal di Hadramaut. Ya. Kalau bin Faqih itu beliau hijrahnya ke Mesir. Jadi Imam Haddad itu punya 3 murid besar, ya, 4 murid yang besar. Yang satu itu Habib Ahmad bin Zaid, yang satu itu Habib Ahmad Solehiyah Alaidrus, hijrahnya ke India. Ya. Yang satu itu Habib Zaid bin Umar bin Smith, atau Umar bin Zaid bin Umar bin Smith kalau nggak salah namanya. Dan satu lagi Habib Abdurrahman bin Faqih kalau nggak salah. Ya, Abdurrahman bin Faqih ini hijrahnya ke Mesir. Mesir waktu itu udah ada kayak ini ya Al-Azhar ya. Sudah ada Al-Azhar, ulama usul filsafat apa? Ramai sudah ulama. Pada saat itu ceritanya ada sedikit konflik antara ulama di situ. Siapa yang pantas jadi imam? Ya. Akhirnya dibuka lah apa namanya, diuji keilmuannya mereka. Mereka salah satunya ngasih usulan yang bisa ngikutin 400 sunnah di dalam sholat boleh jadi imam. 400 sunnah itu bisa dibutuhin dalam biji sunnah dalam sholat. 400 sholat disuruh sebutin dalam sunnah baru boleh jadi imam. Dan ulama di situ yang jadi rektor lah apa kagak ada yang bisa nyebutin 400 sunnah.
Akhirnya Abdul Bagi jadi maju disebutin itu 400 sunnah ditambah beberapa lagi. Jadi lebih dari 400 sunnah sebetulnya. Sholat aja 400 sunnahnya berarti. Belum sholat sunnahnya dan lain sebagainya. Banyak gitu ya. Sunnah itu luar biasa banyak. Bayangkan Imam Haddad menyebutkan seperti itu, mengatakan seperti itu, tidak ada satu sunnah pun dikerjakan baginda Nabi kecuali aku berharap aku sudah melakukan semua sunnah. Wajar kalau beliau jadi wali. Ya, cintanya beneran soalnya, nggak abal-abal kayak kita. Paham? Namanya cinta itu punya syarat juga ya. Caranya kelas ini, mesti cinta. Sholat dulu kerjain. Kata amalhu. يكره الحديث والكلام بعد صلاة العشاء كراهة شديدة إلا في خير وصواب. Dan dimakruhkan ngobrol. Al-hadits itu cerita. Wal kalam dan ngobrol ba'da salat isya, setelah salat isya. Habis salat isya kita wirid segala macam, makruh tuh ngobrol tuh. Karahatan syadidatan, makruhnya banget gitu. Karahiyat tahrim artinya kalau dalam fikih itu, kalau di karahiyat syadidatan itu artinya makruh karahiyat tahrim, ya. Makruh yang mendekati keharaman. Paham ya? Illa fi khairi wa shawab, kecuali untuk hal kebaikan dan kebenaran. Kamudarasatil ilm atau mudzakaratihi atau nadhri fihi. Seperti misalnya mempelajari ilmu, ngajarin orang, ya, atau mudzakaratihi atau murojaah, ngulang pelajaran, awin nadhri fihi atau mengkaji suatu ilmu. Itu yang diperbolehkan. Ya, semuanya manfaatnya sifatnya agama. Lalu boleh diobrolin setelah sholat isya. Kalau enggak makruh banget sudah. Udah kayak haram makruh. Karena asbahadani kami amalin bir dan yang lainnya daripada amal-amal kebaikan. Karena itu diperhatiin, ya. Karena orang zaman sekarang tidak ada perhatiannya lagi untuk hal-hal yang seperti ini. Ya, banyak hal-hal sunnah yang terlihat biasa-biasa aja, yang terlihat remeh, tapi diremehnya betulan sama orang-orang. Seperti contohnya meluruskan dan merapatkan soft, ya, meluruskan dan merapatkan soft. Berapa banyak kalian lihat di masjid-masjid yang orang-orang yang softnya lurus sama rapat? Berapa banyak? Karena pribadi anak ngalamin sendiri. Ya, tiap sholat berjamaah di satu masjid, renggangnya bukan main. Ya, itu 2-3 orang masih bisa masuk lagi kalau dirapat-rapatin lagi. Enggak, mereka maunya berjarak. Kayak jijik begitu kali, nempel-nempelan sama saudara-saudaranya. Padahal hadisnya tadi jelas, sawu sufu fakum. Sawu itu perintah atas 2 pekerjaan sekaligus. Ya, artinya sawu itu luruskan dan rapatkan. Lurus dan rapat itu sawu. Artinya di dalam bahasa Arab itu sawu, bahasa Arab ya. Kalau kita lurusin dan rapatin barisan itu artinya kita nusau di sufufana. Kita artinya lurusin softnya kita, barisannya kita. Perintahnya nanti jelas tuh, sawu sufufakum. Fa inna tasfiyatu sufuf min tamamis salah. Sesungguhnya itu merapatkan dan meluruskan barisan bagian dari kesempurnaan salat. Di dalam hadis yang lain ada tambahannya lagi, wahadu baina manakibikum, diperjelas tuh sama Nabi. Rapatnya kayak gimana ibaratnya? Rapat itu sampai bahu kita nempel sama teman kita yang di sebelah kita. Kalau sekarang enggak, kita nempelin bahu kita geser sih. Iya enggak? Cobain nanti di masjid entar. Nanti rapat begitu sampai nempel bahunya, geser dari jauh. Tahu dari mana? Nah, kerjain soalnya. Beda sama zaman di pondok. Karena zaman di pondok serapat sudah sampai kadang-kadang begini. Kerapetan, bukan ini lagi. Bukannya nempel lagi, dorong begitu kita dijepit. Di pondok mah. Nah kagak, nyenggol dikit aja jauh. Kalau saya dicobain. Kita ingetin ya kamu besok sholat Jumat nih, praktekin di masjid. Jauh sampai kagak ada orang.
Ya, kakinya yang tempelin, kakinya yang nempel sama kaki dia, bahunya nempel sama bahu dia. Kembali, geser saja udah. Ada jamin. Kalau misalnya nggak nempel, nanti langsung WA, ada transfer 50.000. Beneran. Lalu dicobain soalnya mesin panas ya begitu semua. Blok. Begitu kita nempelin, ini nggak geser lagi kita. Jangan lagi begitu aja, itu kuncingan kita. Itu sunnah yang sudah dilupakan, yang bahkan kayak ihda di mana orang sudah. Tidak lakukan kita kayak begitu. Padahal ancamannya dari baginda, ada ancamannya itu dari baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya, apa itu? Makna hadis yang kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, rapatkanlah softnya kalian, jangan sampai ada celah, karena sesungguhnya Allah min khilalis soft asyayatin. Kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu, aku melihat di celah-celah soft yang renggang itu ada setan yang nyelip di situ. Ka'annal hadaf, kata Nabi. Bentuknya kayak hadaf. Hadaf itu apa? Kambing kecil hitam. Kambing yang kecil hitam begitu. Jelek lah. Kagak lihat kalau kita. Tadi lihat, kita mah kagak. Tahu sama Nabi. Ada setan tuh yang ngegangguin. Makanya kebanyakan orang yang berjamaah sholatnya tapi nggak rapat, sholatnya nggak khusyuk. Sulit untuk khusyuk. Kita paksain khusyuk, kencang di tengah-tengah. Kenapa ya? Ada syaitan tuh mau masuk sulit-sulit gangguin orang sholat. Dan juga ancaman yang lain kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu, la tusawwunna sufufakum aw la yukhalifanallahu baina qulubikum. Lurusin tuh soft, rapetin itu soft, atau Allah Subhanahu Wa Taala bakal pecah belahkan hati kalian. Dibikin cekcok dulu gitu ya, dibikin selisih pendapat dulu, beda pendapat dikit yang nggak ada masalah itu jadi masalah. Yang satu maulid, yang satu kagak masalah. Yang satu tahlil, yang satu kagak masalah. Ini masalah semua ini. Di mana yang ini jadi masalah? Yang satu kurut, yang satu kagak masalah lagi. Repot yang kayak begini nih. Padahal urusan kurut gak kurut nggak masalah. Orang kita yang Syafi'i nggak kurut nggak batal sholatnya. Tapi nggak yang kurut paling dianggap batal gitu. Itu malah hasil rusak lah. Yang kayak begini bahaya. Cuma gara-gara apa? Soft kagak rapi. Paham? Jadi soft yang rapi ini juga berpengaruh begitu. Karena perkara dalam sholat ini mempengaruhi kehidupan kita sehari-hari, insyaallah. Jadi perhatikan baik-baik. Rezeki kita lancar, urusan-urusan kita gampang, itu karena kita ngejaga sholat kita. Semuanya termasuk yang sunnah-sunnah. Enggak cuma yang wajib doang, yang sunnah-sunnah juga. Kalau hidupnya kita enak, tenang begitu, lancar semuanya, sholat dijaga, termasuk yang sunnah-sunnah. Walaupun kelihatannya kayak susah, cukup semuanya. Insya Allah dicukupin sama Allah Ta'ala. Insya Allah kita semua dijadikan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala daripada orang-orang yang senantiasa menjaga sholatnya kita, baik yang fardu maupun sunnah. Amin ya rabbal alamin. Wa ma ba'du Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Fadhal ya Mulanya. Pertanyaan? Mirip. Fadhal. Kasih pertanyaan aja dulu. Menjalankan di sholat Jumat itu mirip. Ini sih dua, tapi yang kecil Pak. Itu Bib, ketika mulai sholat kan pada maju itu Bib. Kita maju kok lama gitu. Maksudnya ada terus maju terus. Ketika itu udah memang waktunya sholat gitu, agak kelamaan, aneh sholat. Kebetulan yang depan itu maju lagi deh, kosong dah tuh. Kiri kanan kosong Bib, renggang udah pada sholat udah. Itu gimana Bib? Ini jatuhnya nanya hukum fikih nih. Hukum fikih. Jadi ada caranya nih. Kalau diajarin ya di kitab-kitab juga ada, salah satu kitab-kitab yang agak mukawalat gitu yang panjang kayak Bayu bisa Mujayomi itu atau Muhaddab, ini syarah Muhaddab Majmu.
Ya, ada penjelasan juga soal itu. Kalau misalnya kita lagi sholat berjamaah, saf depan tiba-tiba ada yang kosong, ya, terus bagaimana? Karena di dalam beberapa riwayat hadis ada yang menyebutkan kalau kita sholat berjamaah dan kita bikin saf baru, tapi saf di depannya belum penuh, itu yang dari saf belakang saf yang belum penuh itu nggak dianggap sholat berjamaah. Jadi nggak maksudnya? Kadang kita sholat di sini, saf depan udah hampir penuh, sisa satu orang, tapi kita bikin saf baru lagi di belakang, sampai ke belakang penuh. Saf depan gak ada semua tuh, itu dari saf kedua sampai ke belakang nggak dianggap sholat jamaah. Paham? Padahal kita kan sholat jamaah biar dapat pahala 27 kali, gitu kan? Percuma semua, dapat satu semua ke belakang, saf depan doang yang dapat. Gara-gara apa? Satu kosong. Jadi cara ngisinya itu gimana? Nah itu yang garis lurus di belakangnya maju ke depan. Kan lagi sholat, kalau nggak apa-apa maju. Ya, tapi majunya ada cara, bukan maju jalan begitu aja. Enggak, majunya selangkah. Selangkah, berhenti dulu, ada kemadinahnya dulu sebentar. Ya, bukan ada berhentinya lama ya. Melangkah, berhenti, langkah lagi, berhenti, sampai pas di situ. Gitu. Ya paling sekitar 2 atau 3 langkah. Ya, diulangin kayak begitu. Sebentar. Paham? Itu caranya buat ngisi softnya di depan. Nanti yang belakang ngikutin kayak gitu. Ke kanan dulu. Hah? Ke kanan dulu. Bebas nih. Iya di kanan deh kalau Maju rapat. Ya. Karena di dalam sholat itu di antara hal yang membatalkan sholat itu apa? Salatu harokatin mutawaliyah. 3 gerakan berturut-turut, lebih dari 3 gerakan berturut-turut. Jadi batasi 3 gerakan. Ya, kita maju 1, 2, 1, 2. Karena kalau kita ngambil 2 langkah sekaligus nggak bisa kita dibatasi 3 rakaat, ya kan? 1, 2, jadi 4 gerakan nambah. Ya baik. Ada 1 langkah. Karena kita dibatasi di situ cuma 3 gerakan berturut-turut. Batas untuk di situ lebih dari 3 gerakan berturut-turut batal sholatnya kita. Ya, walaupun tujuannya buat ngerapihin sholat, tetap batal juga. Jadi perlu dijaga. Baik betul. Ya, foto lagi. Kalau berbicara sholat dengan istri itu sejajar kayak kita macam yang masuk atau di belakang gitu sih. Bagaimana? Mau bahas Sholat kalau sholat sama istri, posisi istri itu di belakang banget atau kayak di samping itu di posisi belakang. Oh di belakang. Ya. Sholat sama perempuan manapun mau itu adiknya ente, ini adik nih yang mahram sama kita. Atau lagi bini yang bukan mahram. Nggak sengaja tangan bininya ente lagi sujud kena kakinya ente, batal sholatnya ente. Paham? Berbahaya ini. Berarti ya kita lagi nyimain keluarga kita misalnya berdua doang, tapi kita sama adiknya kita atau kita sama istrinya kita atau kita sama anak perempuan kita di belakang lurus begitu. Ya, bukan di samping. Yang di samping itu kalau laki-laki sama laki atau perempuan sama perempuan. Paham? Itu caranya. Kalau laki sama laki ya begitu. Jaraknya cuma selapak kaki. Jadi cuma bedanya begitu doang. Kaki dia, belakang kaki kita. Jadi makmum. Tapi kalau misalnya laki-laki sama perempuan di belakang sudah. Terus di belakang. Paham? Allah subhanahu wa ta'ala a'lam ya Rabbana فتب علينا توبة واغفر لكل حوبة واستر على عوراتي وآمن روعتي واغفر لوالدينا ربي ومولدينا والآل والإخوان وسائر البلاد وكل ذي محبة وذمة صحبة والمسلمين أجمعين يا ربي اسمع
المصطفى رسولي ولكل صدق صلى وسلم ربي عليه أنت الحبيب وآله وصحبه يا قصر صدق والحمد لله ببدء والجمال على هذا يوم قوما وجعل بقية الطرق مسؤولا لا فينا ولا منا ولا علينا ولا معنا ولا من حوالينا ولا من أهلنا ولا من أصحابنا ولا من جيراننا شقيا ولا محروما صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وصحبه وسلم آمين. Jangan diangkat tuh banyak, ya jangan kasih juga ya kasih jadi ya tipis lah agak susah juga sih untuk cuma ya ada. Oh iya, alhamdulillah. Lupa yang lo punya. Dapat spin back Kalau punya tuh yang nantinya bisa disetting. Jadi عليك مبروك مبروك Selamat ulang tahun, semoga berkah turun dari Allah pengampun sehingga hidup rukun. Mabruk alfa mabruk alaika mabruk mabruk alfa mabruk yaum miladika mabruk. Sallu ala Nabi. Ini ya, Ini maksud dari Pak Polisi. Tadi kita menjidan di depan. Dia langsung berangkat kerja katanya. udah malam ini ya. Lagi kejar target nih kan. Insya Allah, Bismillah. Mudah-mudahan. Amin berkata, ya Allah. Ya ini. Ya Allah ya Allah. Ya ini. Allah. Kita nggak tahu. Ini tahu ini berarti. Bikin kamera ke orang kerja. Siap. Nah, kita bagaimana sekarang? Udah enggak? Gambar hari. Apa? Lihat. Lihat ini. Kopinya gede. Hah? Kopi. Ambil piring buat apa? Ini piring itu. Oh, Sendok. Sendoknya Siapa? sampai tiga. Ada yang Zidan. Namanya siapa? Taruh HP-nya di Hah? Atau menampan tadi? Azin. Nampan. Azin. Piring menampan. Azin Azin AZINI Azin Azin. Azan Azin Azin ya muadzin. Ya muadzin ya. ajan tapi Apa? nggak pernah ajan. Tentu. Ini udah azin. Dulu tuh suruh azan. Azan itu fi'il amr, perintah buat azan.
Indonesia aja belum gitu. Hah? Indonesia aja belum gitu. Indonesia aja baru mulai namanya. Berebut azan. Ini ketawa aja tuh mbak. Sono mbak. Ada aja nampak dulu. Umpan mancing. Umpan mancing. Apaan? Umpan mancing gue itu gue. Mancing patin itu. Ini kue mancing. Habis ya ya. Ternyata tahun gua. Beli gue ya? Beli gue siapa? Boli. Tunggu dia belum berangkat. Kayu bakar gimana sehat? Gimana? Aku nggak mau. Lanjut itu. Iya. Habis itu sih gimana? Yang digunakan fokus ke kamu. Ya aja udah. Ini yang dicari kalau gue sih. Tapi insya Allah sih habis nanti ada depan. Hah? Bawa ada di Solo. Enggak ya aja. Yang ada di sini. Habisin. Ada. Gimana kita? Dari kamar. Dan buat penjol itu gimana sih? Penjualannya tuh di dalamnya Darmaga tuh. Darmaga. Tangerang. Bogor. Barat. Barat Bogor ya. Itu daerahnya berarti yang memang mana gitu. Ada tadi kecil dia. Ya masih Dibilang jauh ya? Jauh. belum bingung. Masih belum kan. Iya, yang dibilang jauh. Dibilang itu kan jauh sih gua. Lewatin kalau Cibinong itu mau arah Bogor kota. Dia masih di bawah di Bogor. Kalau Batok. Tahun bisa. berarti itu bukan area kita. Gimana? Masih di bawah. Ya ada perbatasan Gunung Sindur. Oh, Tangerang dong deket ya? Oke dari sini agak bawah. Jadi kan Gunung Sindur di bawah. Dia yang tadi apa? Ini deketnya ke Tangerang. Di situ ambil kopi kan? Di situ. Tapi bagian di sana dekat ya. Kalau sampai di mungkin ya. Iya, deket cuma ini dari Indo. Iya. Nggak ada banyak temen itu di daerah Citerep gitu. Jauh tuh kalau dari Citerep mah itu mah. Daerahnya deh. Jauh ya baru gini Bogor ke kota. Jepang. Di situ kan kemarin nih. Cibinong sih. Jauh. Jauh baru jauh. Nggak tahu berapa kilo itu. Jauh dari jauh. Tapi jauh. Lu naik motor deh kalau gitu. Jauh. Mau pergi ke sini. Iya. Ayo gitu. Udah nganterin tadi. Jangan mas. Ada yang belum sini. Terus nanti kalau itu daerah situ tuh daerah Cisaeng nanti ya. Tapi Cisaeng. Sama semua ya.